Saarte hääl. Saarlaste päevaleht. Film valmib Eesti-Poola-Hollandi koostöös, mis tähendab, et meeskond jaguneb nende kolme riigi vahel. Et Eestist on valdav osa võttemeeskonnast. Heli teevad hollandlased, mis tähendab, et platsil on ka hollandlased. Kogu pildi ja heli järeltöötus läheb siis Eestist välja, pilt Poola ja heli Hollandisse. Siin on kombineeritud mittenäitlejad ja profinäitlejad. Ka profinäitlejad pidid tegema ja näitleja proove. Mitteprofid, nendel oli peamise valiku aluseks oli nende väljanägemine. Aga kuna neil umbes 10-kümnekonnal on teksti osad ja isegi päris suur roll filmis, siis esmasele valikule järgnes päris pikk tööprotsess nendega. Saaremaale kunagi sai pandud paika plaan tulla filmima Pöide kirikusse, aga nüüd me oleme Kaarma kirikus. Ja siis me kuidagi sättisime, et olgu, et kui me tuleme juba nagu Pöide kiriku pärast Saaremaale, et siis peaks midagi veel siin tegema. Ja siis sai leitud see Mihkli talumuuseum, kus filmiti siis nii-öelda rehepappi ehk Sandri kodu välistseenid. Kuidas õnnestus teil saada roll rehepappi? Ma läksin mööda Tallinna maanteed ja üks auto umbes 20 meetrit minu ees peatus ja tuli Liina välja ja kohe hakkas pakkuma rolli abeme tõttu, kuna peeglist oli mu abe paistnud. Mida te arvate ise romaanist Rehepapp? Ma arvan, et see on laiale publikule määratud. Ütleme, vaimukõrgusi seal esitatud ei ole ja need ei maksa ka sealt otsida selle tõttu. Lihtsamat meelelahutust võib see pakkuda ja mõned üksikud seigad on, millele võiks tähelepanu pöörata. Näiteks, et mündi sees on katk, nii et võiks mõtelda, et milline ingeline haigus selles rahas kui sellises üldse võib peituda ja vaadata, kui palju on selle kätte tegelikult surnud sellesse, ütleme, raha ahnusse, raha orjusesse. Et muudes asjades ju katku ei olnud peale mündi, mida inimene ära sõi, see tähendab, et mida tema omastas ja kõige enam ihkas. Teile kui saarlasele on ka film siis hingelähedasem, et võtted on Saaremaal? Kindlasti on, sest nii võrd tuntud kohad, kus on palju kordi enne käidud, küllaltki armsaks saanud need muidugi paigad ja eks seal paigal ole oma võlu ja mõlujõud hinge peale. Kindlasti.